Bismillahirrahmanirrahim. Fadilatul ta'limi. Nyan na, nah. Bermula ini itu fadilah mengajar. Nyoe fadilah peurunoe gob. Beuet tanyoe malam nyoe fadilah peurunoe gob. Ammal ayatu, adapun beberapa ayat, faqauluhu azza wa jalla, maka katanya Allah azza wa jalla. Peue geupeugah lé Allah, "Waliyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdzarun." Dan ingatkan olehmu, qaumahum, akan kaummu, apabila telah kembali mereka kepadamu. Mudah-mudahan kamu menjaga dirimu. Nyang geupeugah lé Allah dalam surat At-Taubah ayat 122. Ya Allah. Jadi lam lé Allah geuyue peuingat kaum nyoe keu Nabi dan keu geutanyoe, peuingat kaum, ha? Peuingat kaum apabila ijak bak geutanyoe, idza raja'u. Meunyoe na ijak bak geutanyoe, meunyoe na jak beuet, meunyoe hana jak beuet, kiban tapeuingat. Ijak u dayah, jak beuet, tapeuingat. Mudah-mudahan geutanyoe tajaga droe teuh. Ya, nyan maksud ayat nyan peue? Allah geuyue bak geutanyoe untuk peubeuet gob apabila ureuëng ijak beuet. Ya. Wal muradu, dan bermula maksud dianya ayat itu ta'lim wal irsyad, mengajarkan dan memberi petunjuk. Maksud ayat tersebut geuyue peurunoe, óh lheueh geuyue peurunoe, nyan ban. Dan geuyue bi peutunyok. Óh lheueh peurunoe geuyue bi peutunyok. Pak nyang na salah geuyue peugah. Han geubi im. Nyang patot cinut, cinut. Nyang beuleu-leu tacinut, nak bék keunong apui neuraka. Ha. Na tacinut ngon awé, tacinut ngon babah, tacinut ngon tapak, meuka beuna cinut nyoe batan. Wa qauluhu ta'ala, dan katanya Allah Ta'ala, "Wa iz akhadzallahu mitsaqal ladzina utul kitaba liyubayyinannahu linnas wa la yaktumunahu." Nyan. Surat Ali Imran ayat 187. Dan ketika telah mengambil oleh Allah akan janji si allazi, yang telah didatangkan mereka akan kitab. Keupeue geupeutrön kitab? Supaya mengingat, supaya menyatakan mereka akannya kitab bagi manusia, dan tidak menyembunyikan mereka akannya kitab. Ya, nyan tanda geupeurintahkan lé Allah. Jadi, ketika Allah geucok janji ngon ureuëng-ureuëng nyang geupeutrön kitab, soe nyang geupeutrön kitab nyan, yaitu para rasul. Peue janji geucok lé Allah? Untuk geuyue peunyata asoe kitab nyan bak manusia. Geuyue peunyata asoe kitab bak manusia, dan han geubi sembunyikan asoe kitab. Nya. Kok keumah galom na? Bloe ju baleuweng. Murah. Hana meuhai. Inoe keudè nak meuhai. Bloe ju. Penting kitab nyoe. Wa huwa, dan bermula dianya ayat, itu mewajibkan bagi taklim. Ayat nyoe ipeuwajéb, ipeuwajéb seumeubeuet. Keu soe nyoe? Keu para Keu para nabi wajéb. Keu ureuëng nyang kon nabi lagée geutanyoe. Nyan sunat teumbeuet. Sunat teumbeuet. Nyang wajéb para nabi, para rasul wajéb. Wa qauluhu ta'ala, dan katanya Allah Ta'ala, "Wa inna fariqan minhum layaktumunal haqq wa hum ya'lamun." Dan bahwa sesungguhnya satu firqah, satu kelompok daripada mereka, itu sungguh menyembunyikan mereka akan kebenaran. Wa hum ya'lamun, padahal bermula mereka itu mengetahui. Nyang geupeugah lé Allah, na saboh keulompok, keulompok nyan isom keubeunaran. Padahai iteupeue nyan keubeunaran, tapi isom han ipeugah bak ureuëng. Nyan ayat surat Al-Baqarah ayat 146. Wa huwa, dan bermula dianya ayat itu tahrim, diharamkan. Peue diharamkan? Bagi menyembunyikan. Nyan hareuem som. Keubeunaran nyang tateupeue hareuem tasom. Payah tapeugah bak ureuëng. Nyang peureulée nak peugah, muphom, ha? Ha, na ureuëng han iteupeue keubeunaran jak tanyong bak geutanyoe. Tateupeue. Kriet teuh keu iéleumé, bah meunan keudeh, bék tapeugah. Bah beujahé keudeh. Nyan dosa teuh. Dosa teuh. Payah tapeugah. Meunyoe ka trok ijak bak geutanyoe, payah tapeubeuet jih. Muphom, eh? Kama qala ta'ala fi syahadah, seperti barang yang telah berkata oleh Allah Ta'ala pada saksi. Kiban geukheun lé Allah, "Wa may yaktumha fa innahu atsimu qalbuh." Ya, surah Al-Baqarah cit ayat 283. Dan bermula siman-siman yang menyembunyikan ianya man akan kebenaran, maka bahwa sesungguhnya man itu berdosa oleh hatinya. Nya, ureuëng nyang som keubeunaran, nyan ureuëng nyan berdosa até. Nyan óh takalon ayat demi ayat, padum boh ayat ka lheueh tabaca saat nyoe? Sa, dua, lhée, peuet. Peuet boh ayat, nah. Peuet boh ayat nyan jeuet keu dali wajéb seumeubeuet. Wajéb seumeubeuet. Meunyoe keu rasul, nyan wajéb ain. Nyoe rasul wajéb ain. Meunyoe keu kon rasul, wajéb kifayah. Meunyoe dalam nanggroe nyan hana laén, si ureuëng malém sitok geutanyoe nyang teungku. Nyan wajéb kifayah. Seumeubeuet apabila tanyoe na taseumeubeuet, ureuëng laén glah. Meunyoe tanyoe hana taseumeubeuet, mandum dosa. Muphom kan? Nyan. Seubeunarnya seumeubeuet hana meucé lam dayah, Teungku. Rasulullah geuseumeubeuet lam masjid, lam padang sahara. Pat nyang na keurumunan ureuëng, geujak Rasulullah geujak sampaikan wahyu. Hana meusti lam dayah. Di geutanyoe uroe nyoe, taseumeubeuet seubeunarnya hana meusti lam dayah, lam masjid jeuet, pat ngon na ureuëng pakat beuet. Seuna majlis taklim, masyarakat geupakat beuet, tanyoe seumeubeuet lam masjid tajak. Bak meulasah. Ha, lagée nyan cit bak dayah, bak TPA. Alèh seumeubeuet nyoe jih hana meucé rayeuk that jih Teungku, ubé jeuet teuh. Tanyoe mampu seumeubeuet Quran, seumeubeuet Quran. Mampu seumeubeuet kitab Jawoe, seumeubeuet kitab Jawoe. Mampu seumeubeuet kitab rayeuk, seumeubeuet kitab rayeuk. Nyang pahala seumeubeuet saban. Taseumeubeuet ubeuet ngon taseumeubeuet rayeuk saban pahala jih, hana beda pahala jih. Sabab pahala teugantung keuikhlasan. Ha, pahala teugantung keuikhlasan. Kon bak rayeuk seumeubeuet pahala, teugantung keuikhlasan. Ha, muphom kan? Oh, meunyoe meunan saban, ka keuh saban. Man pat cit beda le iéleumé ngon di iéleumé, nyan laén lom beda jih. Pahala seumeubeuet saban, man pahala le iéleumé nyan laén lom. Pahala le ileumèe laén, laén lom. Ha, fadilah le ileumèe laén, laén lom. Maka dia berlomba-lomba untuk beule ileumèe di usia mantong muda. Ya, Teungku Al-Ghani. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Ya, kan? Meukeumad, ha, di usia muda. Di saat ka tuha, nyan lagèe tanyoe mengukir di atas air, lheueh tatuléh le li. Lheueh tatuléh lagèe Teungku Muadib ka tuha agak beuet. Nyan lheueh tatuléh le li bagai nyan, lheueh tapeugah lheueh tuwoe geuh. Karena usia nyang han cocok lé untuk beuet. Usia sabe cocok bak beuet minal lahdi, minal mahdi, ya? Ilal lahdi. Sampai maté deh beuet. Bèk piôh-piôh beuet. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan telah berkata oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma atallahu aliman ilman illa wa akhadha alaihi minal mitsaqi ma akhadha 'alan nabiyyina ayyubayyinuhu linnasi wa la yaktumuhu." Ya, ban. Arti? Peue arti galom taboh be? Tidak mendatangkan oleh Allah, ma atallah, tidak mendatangkan oleh Allah akan orang alim. Peue hana geupeudatang? Ilman, akan ileumèe. Illa, terkecuali, wa akhadha alaihi minal mitsaqi ma akhadha 'alan nabiyyin. Mengambil ianya Allah atasnya orang alim daripada janji. Janji pakriban? Ma, akan barang yang telah mengambil ianya Allah atas nabinya. Ayyubayyinuhu, akan bahwa menyatakan mereka nabi akannya ileumèe bagi manusia, dan tidak menyembunyikan mereka nabi akannya ileumèe. Nyang geupeugah lé Nabi. Peue geupeugah lé Rasul? Han geubi ileumèe lé Allah keu ureuëng alim, keucuali na geucok peurjanjian, na janji antara ureuëng alim ngon Allah. Peue peurjanjian jih? Barang nyang ka lheueh geucok peurjanjian lé Allah antara Allah ngon Nabi. Ya, ban. Peue peurjanjian jih? Bahwa Nabi bèk geuthom ileumèe, beugeupeunyata ileumèe keu manusia dan bèk geuthom. Lagèe nyan cit ureuëng alim. Beugeupeunyata ileumèe keu manusia, bèk som-som ileumèe. Watèe geukheun ureuëng alim kon meusti beujeuet seumeubeuet Tuhfah. Kon meusti beujeuet seumeubeuet Ihya Ulumuddin. Watèe geukheun ureuëng alim, tingkat tateupeue saboh masalah nyang ka geukheun tanyoe ureuëng alim, alim saboh masalah. Meuseu tateupeue lé geutanyoe, Teungku, seumbahyang wajéb. Jadi kamu faham, berarti dia ka alim. Alim teuntang seumbahyang wajéb. Ya, hana meusti beujeuet hayeue that tadi. Meutingkat-tingkat keualiman seseorang. Ulama nyoe laén lom. Ulama laén lom. Ulama orang alim yang mengamalkan ilmu, nyan ulama. Jadi, beda pengertian ulama dengan alim. Meunyoe alim, ureuëng teupeue saboh masalah. Nyan ka alim, alim saboh masalah. Jadi, martabat alim nyoe beda-beda cit. Na ureuëng malem bacut, na ureuëng malem bacut teuk, na ureuëng malem bacut teuk, na ureuëng malem, malem, malem brat. Laén, meutingkat-tingkat. Nah, man. Nyang geukheun ulama dah orang alim yang mengamalkan ileumèe. Meunyoe ureuëng alim nyan hana lé geuamai ileumèe, gobnyan kon lé ulama. Kon lé ulama. Untuk martabat pangkat ulama nyoe susah nyoe. Susah martabat pangkat ulama, kon mudah. Lagèe aulia, susah aulia, abid. Abid mudah bacut. Aulia susah. Alim mudah bacut. Ulama susah. Kon mudah bacut, ukuran bacut that kon. Beutrép tabeuet cit barô alim tanyoe, Teungku Sapriadi. Na tabeuet meu-20 thon. Barô malem. Nyan pih tabeuet kon tabot. Nyoe tabot lam 30 thon na malem teuh. Nyan. Wa qala ta'ala, dan telah berkata oleh Allah Ta'ala, "Wa man ahsanu qaulan mimman da'a ilallahi wa 'amila shalihan." Ya. Dan siapakah, wa man, dan siapakah yang terlebih bagus perkataan daripada siman yang menyeru ianya man kepada Allah dan yang mengamalkan amalan saleh? Nyang geutanyong lé Allah. Ya, ban. Jadi geutanyong lé Allah, soe nyang leubeh gét perkataan antara ureuëng nyang hôi gob bak Allah ngon ureuëng nyang peubuet amalan saleh? Jawaban jih leubeh gét ureuëng nyang hôi gob keupada jalan Allah. Ha. Nyan jawaban jih. Tahôi gob keupada jalan Allah, hana meusti tapeudong dayah, Teungku. Hana meusti tapeudong dayah. Jeuet ngon radio, gét Teungku Ismaili, ha, tahôi ureuëng ngon radio. Bék tapeuturot peue nyang jilakée, jih beudeungoe peue nyang tanyoe maksud. Ha, ilakée, "Assalamualaikum, ini dengan Opa di Juli. Salam-salam ya, salam-salam buat si A, si B, si C. Ada request lagu?" "Ada satu." "Lagu apa?" "Lagu Maher Zain." Nah, ikheun nah. Teuseuôt dah, "Maher Zain nyang mana?" "Nyang pulan-pulan." Bahasa Inggris Maher Zain nyan. Roh tateupeue, tanyoe tan tateupeue. Bahasa Inggris musik nyang na tateupeue musik. Bak lagu jih tan tateupeue. Bahasa Inggris sabab. Jih hana jiteupeue siat. Nyang meuteu'oh keuren sagai Maher Zain, ikheun. Tatawarkan di tanyoe. Maher Zain ada, cuma barusan diputar. Ini ada lagu satu ini, yang qasidah yang menyentuh kalbu, bisa nggak? Ka teuntée soe jih. Oh, bisa, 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 bisa. Hana na nyang peugah, "Oh, jangan gitu." Hana nyan. Ha. Jadi, watée ibeudôh aneuk miet, ibeudôh aneuk miet, na rak, na ureuëng mukat na, ijak ureuëng mukat. Tajak nyoe bak jajanan, jak bak rék. Inan na ureuëng mukat Kentucky, ureuëng mukat martabak, ureuëng mukat le peue geumukat. Bak rék. Ha, teumpat jajanan nyan. Di aneuk miet ilakée teuh Kentucky, jibeutôi. Jibeutôi ilakée Kentucky. Nyan mat. Nyan meunyoe tatamah lom ngon Kentucky, nyan tamah brat beutôi. Ha, kiban cit Kentucky mukat, tapi hana mukat geutanyoe uroe nyoe. Ata kai peusan lé gob nyan. Hai peubloe ka nyan ban. Jih pat na putu bambu peubloe jih, tabloe jih. Ka teuntée jawaban jih jeuet. Pakon jih jawaban jih? Karena jih ka terhipnotis ngon takheun lagée nyan. Peue terhipnotis jih? Kentucky hana ipeubloe geutanyoe uroe nyoe, kai peusan keu gob. Dik that ipeugöt. Hana rezeki tanyoe singoh tabloe. Kai jih lé, ka na pengharapan singoh. Ha, ban. Putu bambu jeuet, ka teuntée jawaban jih jeuet, sabab hana pilihan laén. Singoh tapike cara lom. Meunyoe na tajak keunan rot lom. Jadi bék mandum nyang ilakée lé ureuëng tapeuturot. Nah, jipeuturot mandum. Gampông, eh? Jadi leubeh rayeuk leubeh gét ureuëng nyang hôi gob bak Allah ketimbang ureuëng peubuet amalan saleh. Wa qala ta'ala, dan telah berkata oleh Allah Ta'ala, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah." Seru olehmu akan manusia kepada jalan Tuhan engkau. Dengan apa engkau seru? Dengan hikmah dan pelajaran yang bagus. Ha. Jadi, tasegeuyue lé Allah, geuyue seru gob kepada jalan mengenal Allah, kepada jalan Tuhan dengan hikmah. Tapeugah, "Hai, meunyoe tajak beuet, tamong syeuruga teuh." Itu lé jih mandum tamong syeuruga. Maka tabeuet mantong. Takheun tajak sikula pun ka laba that. Dum ureueng jak sikula meuwok-wok jinoe. Ijazah hana teuh meuba pih, jom buet jih lamar keureuja ngon ijazah bak peurontok. Ban keureuja peurontok ka S1 inan, ijazah S1. Tapi jeuet tajak beuet na. Tamat SD tajak beuet ju. 3 thon jatah SMP ka glah lhèe tanyoe lam dayah. Tamah 3 thon teuk jatah SMA ka glah nam tanyoe lam dayah. Tamah 5 thon kuliah, ka ada seumeubeuet tanyoe glah peuet dayah. Ya, man. Ibeudôh ngon tanyoe tamat kuliah S1, berarti perjalanan jih 11 thon dari SD. Tanyoe tajak u dayah, 11 thon, tawoe gampông. Tanyoe ka tabaca khutubah, iji mantong deungoe tanyoe baca khutubah. Nyang tapeugah tanyoe. Ha, tanyoe ka tasôk ija krông, ka na wibawa di teungku imum, ka agak meungon tanyoe, ka teumanyong huköm. Iji mantong beungèh teungku imum keu jih. Jadi kan leubeh gèt tajak beuet. Nyan, dunia tanyoe hebat, akhirat ka leubeh. Meunyoe tatem tamah lom S2, lalu 5 thon S1, tamah S2 4 thon. Ha, jatah tamah S2 4 thon, tamah beuet lom 4 thon teuk. Berarti ka taseumeubeuet glah tujoh. Kana taseumeubeuet 15 thon, tajak sikula 15 thon, tabeuet 15 thon. Tawoe gampông. Ureueng nyang woe gampông jak sikula 15 thon, woe-woe lam gampông. Jeuet keu ureueng peukasoe gampông. Ya, ma. Tapi geutanyoe nyang jak beuet 15 thon, jeuet keu pentolan kampung. Berarti jeuet keu tokoh kampung. Paleng hana jeuet tapeugah balè-balè tanyoe, kana wibawa nyan. Dunia tanyoe aman, akhirat juga aman. Nyang tapeugah ata nyan bak ureueng teungku hikmah-hikmah nyan. Laén lom hikmah jak beuet le, laén-laén lom tapeugah. Laén tapeugah pelajaran nyang bagus. Ya, mata peurunoe. Wa qala ta'ala, dan telah berkata oleh Allah Ta'ala, "Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah." Dan ajarkan olehmu akan mereka akan Al-Quran dan hikmah. Nyang geupeugah lé Allah, geuyue peurunoe Quran, geuyue peurunoe hikmah. Nyan ban. Muphom kan? Peurunoe Quran, peurunoe hikmah-hikmah. Jadi cukup jai ayat ka. Padum boh ka ayat? Ci bileueng padum boh? Padum boh, Ngku? Ka tujoh boh? Tujoh boh padum malam Jumat pidato? Ka tujoh malam pidato. Teuh muhadharah, seumalam saboh. Tujoh boh, tujoh malam. Nyan hana beuhe tamita bahan pidato. Nyan ban ku. Ka. Wa ammal akhbaru, dan adapun bermula beberapa hadis. Na cit lom hadis, na padum-padum boh hadis. Hikmah tanyoe seumeubeuet. Fa qauluhu sallallahu alaihi wasallam, maka berkata ianya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, peue geukheun, "Lamma bu'isa Mu'adz radhiyallahu anhu ilal Yaman, la an yahdallahu bika rajulan wahidan khairul laka minad dunya wa ma fiha." Semanakala telah diutuskan orang, telah mengutus ianya Rasulullah, ba'asa yu, semanakala telah mengutus ianya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan Muaz radhiyallahu an, ho geuutus ilal Yaman, kepada negeri Yaman. Peue geupeugah lé Rasulullah, sungguh tunjukkan olehmu, sungguh menunjuki oleh Allah, dengan engkau akan laki-laki yang satu, itu lebih baik bagi engkau daripada dunia dan barang padanya dunia. Nyan ban. Jadi, watée ketika Rasulullah geuutus Muaz bin Jabal, geuutus Muaz keudeh u nanggroe Yaman. Watée geuutus Muaz u nanggroe Yaman, geukheun lé Rasulullah, "Hai Muaz, keubiet-keubiet geupeutunyok lé Allah ngon gara-gara gata sidroe ureuëng agam." Nyan ban. "Yahdiyallahu bika," menunjuki oleh Allah dengan engkau akan laki-laki yang satu, itu lebih baik bagi engkau. Geupeutunyok lé Allah ngon seubab gata sidroe ureuëng agam, nyoe leubeh gét keu gata daripada donya dan barang lam donya. Sidroe mantong ék malém ureuëng bak geutanyoe, Teungku, ka jeuet. Bék ramé that, nyoe ramé gét lom. Ramé gét lom. Teu na malém ureuëng bak geutanyoe meusidroe, ka syukur nyoe. Mai tanyoe han ék tapeumalém jih, han ék jih. Taba mantong. Cok taba u dayah, ban trok u dayah bak ibu malém jih. Tanyoe hana malém, hana peue-peue. Ka na pangkai tanyoe, hana modal. Ban. Nah, leubeh gét tanyoe pi malém jih, pi malém kah? Ban. Meunyoe na taba u dayah ureuëng 100 droe, lam 100 keu malém sidroe. Meunyoe tan taba ureuëng meusidroe u dayah, pane na jalan mé tanyoe. Droe teuh han malém, gob pih tan. Ha, jadi maka jih, taba ureuëng u dayah beuramé, beuramé taba. Ha, tiep rat-rat taneuk meukawen geutanyoe, taba ju geulantoe meulimong droe. Nyan ban. Taba ju, taba ju. Jadi, na generasi, ukeue nyang lam kawan taba-ba nyan na nyang jeuet keu buet, na nyang malém jih. Hana teuntée, ka? Ka malém jih sidroe teuk. Ka na modal geutanyoe untuk tamong syeuruga. Meunyoe na 100 taba, 50 malém. Ha, teuh meujak geutanyoe lam syeuruga kan? Luwah that syeuruga geutanyoe. Ha. Meunyoe tan taba meusidroe, nyang gura lom ureuëng meunoe. Jak beuet. Paih geujok adé. Iwoe jih. Takai iwoe jih. Ha, ék tabeuet lé. Ka meusapat adoe adék teupeu inoe, tanyoe pih inoe malée teuh. Nyan gura lom, brat sakét geuh lom. Ha. Padahai adék-adék teuh payah taba tanyoe. Kon geujok, si payah taba tanyoe. Taeu gampông iwoe-woe, teucok, taba u dayah, tapeugah bak mak. Nyoe mak lôn ba u dayah adék. Man soe kira na péng lé lôn, hana peue jeuet lôn kira ilôn. Lôn mita péng ilôn u dayah, peue nyang jeuet lôn peubuet. Lakoe tupa-tupa keu meukoh. Ha, tupa-tupa keu meukoh, tapajoh, buset tapajoh. Ha. Adék teuh jeuet keu buet, tanyoe jeuet keu buet. Ha, bah. Nyoe han. Watée ka trok adék, woe bang. Trok adék lom, woe adék nyan lom. Bukan meusidroe jeuet keu buet. Ha, ni na. Han jeuet keu buet meusidroe. Ha. Ureuëng bang ka woe gampông hana lé beuet ngku. Hana lé beuet. Hana lé. Boh ka geuseumeubeuet, boh galong seumeubeuet. Maksud geuwoe gampông hana geuseumeubeuet, cit ka hana lé beuet. Geuwoe gampông ka geuseumeubeuet, geupeudong balée, hana lé geubeuet. Pajan na jak beuet lom, pat na neueu teungku imum jak beuet, hana. Hana lé beuet. Di na seubahagian keucil ureuëng-ureuëng nyang haus ngon ileumé peungeutahuan jak beuet. Meukai kamoe peugét majeulis taklim Abu Tu Blang Bladé seumeubeuet uroe Sabtu, 15 kamoe beuet. Hana ureuëng. 15. Ha, hana na ureuëng beuet lom. Cit geuseumeubeuet Abu Tu Blang Bladé, na Meuseujid Agong, na nyang lapan kamoe beuet. Kurang geupeugah lé Abu Tu nyoe lapan jak beuet u dayah mantong. Nah, jadi pakon ureuëng asai ka iwoe gampông hana lé beuet. Hana lé meu-eu jak beuet teuka trok gampông. Peutimang teuk ileumé nyang kana. Di ileumé nyan pih ileumé wot lam blang utôh syeh. Geupeugah teuk huköm peue nyang galak. Hana lé geu-eu kitab. Tina ureuëng teumanyong huköm lagée lam ulée geuh nyan geujaweueb, kon lagée lam kitab. Ya, nyoe masalah ureuëng. Ha. Jadi, watée trok adék teuh, watée trok bang teuh saboh dayah geutanyoe, makin jeumot tabeuet, beumeunan. Hana trok tajak tueng tak ba u dayah. Ureuëng gampông teuh. Na nyang ureuëng ilôn bék sapat saboh gampông nak jok. Gura lom. Ha, meudeh ka mangat sapat-sapat teuh beuramé teuh. Na pat tapeugah hai, nyoe hai. Ha. Ka, Pak, eh?